Meunyoe apabila geuwakaf keu saboh masjid nyan ta'yin keu masjid nyan, cuman bila hana pat geupeurgunakan keu masjid nyan, teuingat lôn teuma na sanan rupat deh, jeuet geupeurgunakan keupada masjid cit, tapi nyang akrab keupada masjid nyan. Nyang dekat. Akrab, tapi keu masjid cit. Akrab, nyang akrab. Keu dayah aja ya? Hana laén, laén. Laén. Laén, dayah keu dayah akrab. Nyan adalah pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua, karena saban lagèe nyan cit. Hasil ya, hasil. Bila hasil jih geuwakaf keu masalah, masalah hana meucé bangunan. Masalah hana meucé bangunan. Jeuet bila na geupeugah keu manfaat-manfaat untuk yue udép bak masjid, meusti bak ureueng beuet. Hana udép masjid nyan. Ha, geubuka beuet lam masjid nyan, geubri keu guru-guru, tapi nyang beuet lam masjid untuk udép masjid. Untuk latih keu imum masjid, untuk latih ahli Jumat masjid nyan. Jadi geupeubeuet ureueng di masjid nyan untuk latih ahli Jumat masjid nyan. Supaya mangat sah keu ahli Jumat masjid nyan, sah ibadat Jumat nyan. Nyan jeuet pakai sabab masalah hana meucé untuk bangun. Jadi meunyoe masalah lagèe nyan untuk geubloe minyeuk panyöt. Jadi han jeuet geualih ho laén ilèe seulama mantong geupakai keu masjid nyan. Meunyoe lagèe seumén bunoe, kiban geupakai keu minyeuk panyöt. Seumén kan jeuet pakai keu minyeuk panyöt. Maka pakai hana geubutuhkan nyan jeuet keu butuh laén. Nyan pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua kan hasil jih. Nyoe hasil jih keu masalah masjid, na meucé keu bangunan. Lheueh that hasil keu ureueng brôk-brôk masjid nyan pakai keu hasil. Jadi seulama na butuh biaya nyan, han jeuet pakai laén. Kecuali nyan pih ka abéh na gaji mandum, ka gaji lé presiden. Ka itanggong lé pemerintah masjid nyan. Hana pat tapakai aju lé. Nyan baru jeuet pakai keu manfaat masjid laén. Ha, na, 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 na. Hana, hana jeuet keu masalah aja. Hasil blah jeuet keu masalah. Maka tajok keu gaji pernah. Tajok keu gaji keu wakaf. Berarti bukan padinya, tapi uangnya. Hasil laju, hasil peugah masalah, jeuet tabloe minyeuk panyöt. Minyeuk panyöt pane wakaf. Ya. Jeuet tagaji ureueng rhot brôk seumeujid. Gaji pane wakaf, Muhammad keudroe. Sedekah, ya. Hana, untuk manfaat ju. Untuk manfaat masjid. Jadi, bèk ilèe masalah jih. Mauquf alaih tanoh blang. Hasil tanoh blang nyan kon mauquf alaih. Tanoh blang nyang mauquf alaih, hasil jih kon mauquf alaih. Jadi, haba su bak tanoh. Adapun bak harta jih, jeuet cok manfaat deungon pabéh. Tapi hana bloe-bloe alaih. Han jeuet peubloe mauquf alaih, han jeuet peubloe. Tanoh nyang jeuet. Hasil jih kiban, hasil jih. Boh u peubloe, boh keulapa sawét peubloe. Kiban? Ilèe phala seubeuna droe makna ilèe, makna ilèe phala, phala nyan han putôh-putôh. Jadi, ateueh nama mantong tanoh nyan, han putôh-putôh phala. Hana geucok manfaat, tapi geudi manfaat, di na manfaat, na ilèe phala.